Kheroni Thong Nokbe Kopili adolong kaheno daprangji angring. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Kheroni Thong Nokbe Kopili adolong 1972 aningkansi ingpu ponlo. Lapen pining an ningkan 52 an nangle tanglo. Lapen labangso adolong ke Karbi Anglong East West Hojai Dima Hasao adim anta kacheleng atovarlo. Lasi laso atovar ke arnivang ta pharo pharo motor gari kacheleng kachejeng un an ta dobomlo. Lapen labangso adolong akung along tarpangthek along 12 ton anchot kepon unji puta tardet aphi anta ansose akardik anta ponbom ajoine dolong aklong kachinghang pusi tame dolo. Lapen Karbi Anglong KAAC along akethe keding atum anta labangso adolong athaksi kedam kevang kipilo. Bonsitame laso adolong kaheno thekpon longledet ativi mandet. Lasi prapjin pen simar ponpe pulote kadokave akesung chechak nangrappetji aphan arji dingdelo. Lasi labangso aputhak ajahak arat atum ningduk chepaklang pon. Kardom, nelimen Shri Chotro Sing Teron, West Karbi Anglong District Congress Committee General Secretary. Lasi neli jasemet pini ladak Kopili adolong angsong alongsi neli dolo. Lasi laso adolong kangpu abangke 1972 aningkansi ingpulo. Non pining an abangke 52 years anlo. Lasi adolong abang non a-position abangke heno, laso adolong abangke lahelo lifeline lo. Lanka, Parkepu, Jirikindeng, Jengkha, Kheroni lapen Hamren. Lasi laso lifeline adolong non abangke henodaklo. Non jikunu apor sitame laso adolong kiruji a-chance do. Sitame Karbi Anglong sorkar atum sitame mate Assam a-government atum sitame non BJP sorkar atum non selamle laso adolong. Lasi mo mantune phere meme laso adolong pen agari pen jat pen mo kloruk pu laso abang angring hetan binong. Lasi neli choningrilo, sodak pen choningri abang lapu helo, je laso adolong abangke miat abang par-etlo. Lasi non akaprek adolong prapjin pen kaselamji aphan nanglitum, alanglitum ahin pen mane matha pon nangpo pen dolong kim pon nangpo. Non Sildubi adolong pu sitame Sildubi along sitame Sildubi Ghat along ta dolong ave. Lasi hadak adolong sitame kekimji mate kimtang-etlo pu mantune pen sitame akehai la Himanta Biswa Sarma punon, mate dak kethe keding punon government kachari atum, mane lamchak ateng pen abangke avepinlo, election aphrangsi latum chechak chot akam abang klemkle, lasonsi nelitum theklonglo. Lasi non neli ahin pen sitame choningrilo, je ladak Kopili adolong along sitame non henone ako prapjin pen kaselamji aphan neli ahin pen choningrilo, sodak pen choningrilo.